On hästi tore, et te tulite tagasi, sest mina olen ka tagasi ja kollase diivani peal on nüüd siis istet võtnud. Võiks öelda isegi võib-olla tänase päeva patroon ülekantud tähenduses, et perelepitaja ise. Ingrid Tiido, psühholoog, perelepitaja, superviisor ja koolitaja. Kas ka sai õige kõik? Ja kõik õige nimekiri. Aitäh kutsumast. Ingrid, palun ütle, kes see perelepitaja siis on? Võib-olla kõigepealt alustaks sellest, mis on perelepitus. Et siin on alguses väga palju räägitud, aga võib-olla see perelepitus on mõeldud siis nendele vanematele, kes on lahku minemas või lahku läinud. Ja perelepitus on üks võimalik teenus nii-öelda minna lahku, nagu kuidas öeldakse, nagu hästi. Et vahest on vanemad ei tea, sest lahutus tuleb nii järsku. Üks osapool otsustab, et ta tahab lahku minna. Ja perelepitus siis ongi see, kus nad saavad läbi selle teenuse, on võimalik leida lahendusi, kuidas siis lastega edasi koos minna, kuidas me hakkame suhtlema, kes millised rahad, kes maksab mille eest, kelle juures on jaanipäeval, kelle juures on sünnipäevad, et mismoodi me teeme seda kõik, et see kõik on uus. Ehk siis perelepituse võib-olla selline mõte ongi see, et ta on professionaalne kriiside lahendamine, ta on uue perspektiivi toomine, et me otsime uue nagu suuna, uue sihi meie nende nagu kooselus ja võib-olla selline lapse huvidest lähtuv. Kellele ta siis mõeldud on esmajärjekorras? Lahku minevatele vanematele. Et see ei tähenda seda jällegi toonitame üle, et perelepitus, see ei tähenda seda, et meie pere peab nüüd koos olema ja leppisime kõik ära. Ei. Et no siin alguses juba see õiguskantsler ka ütles, et kui vahest inimesed mõtlevad, et ma tulen perelepituse, et me peame ära leppima, siis see ei ole kindlasti see koht, et selle eesmärk on kokku leppida, kuidas me lähme edasi, et perelepituses me teeme tegelikult 2 kokkulepet ideaalis, kui me nii-öelda perelepitussseanss nagu hästi lõpeb, siis üks on see, et vanemate vaheline kokkulepe, et kuidas me vanematena edasi hakkame minema, millised on meie rollid, kuidas me hakkame käituma ja teine on võib-olla siis partnerite vaheline kokkulepe, et see, et me oleme otsustanud, et me lõpetame suhte ära või on lõppend ja võib-olla siis mingid rahalised teemad, mis veel on jäänud üles. Ingrid, ütle, kas alati peab ära leppima? Ei, selles mõttes, et kui mina vaatan nagu laste fookust, on ju, siis nii-öelda partnerlussuhtes nad lähevad lahku. Ma toon näite. Palun. Minu juurde tulevad ema ja isa, siis nad on just lahku läinud. Neil on palju erinevad tundeid, süü, viha, solvumine, pettumine, kõik need asjad ja kui ma hakkan neile rääkima sellest, et te lähete lahku kui partnerid, mees ja naine. Aga te jääte vanematena elu lõpuni seotud lastega. Et ühel hetkel peate te hakkama mõtlema ka sellele, et kuidas te jagate lapselapsi. Et siis need on nagu need kohad, et kokku peab leppima oma vahel vanemlussuhtes. See, kui ma praegu kuulan, siis see on ühtepidi jälle väga põnev amet, teistpidi väga keeruline ka või? Kuidas sa enda igapäevatööd nagu kirjeldaksid? Ta on kindlasti keeruline, et seal taga on ju väljaõpped, see, kuidas tegelikult professionaalse kriisidega toime tulla, kuidas tulla toime raskete tunnete emotsioonidega, sest see, mis selles nii-öelda perelepitussseanssis nagu sünnib, et see on ju tegelikult õhkõrn. Seal on, mu enda kogemus on see, et sul võib tulla nagu väga ilusad kokkulepped ja siis üks ütleb ühe lause ja kõik laguneb laiali, et hästi kiiresti minnakse jälle sinna partnerlussuhtes, sinna nendesse tunnetesse, solvumistesse, et selles mõttes, et ma arvan, et mulle meeldib, ma teen seda, mulle meeldib seda teha. Sest et tõesti, kui ma siin alguses sinu need siis ütleme ametid ette loen, siis psühholoog, perelepitaja, superviisor, koolitaja, sa pead tõesti nagu kõike tegema. Et see ei ole nii, et tulen, küsin paar küsimust, kirjutame alla ja lähme laiali ja vaadake, et te nüüd hästi käitute. Ja. Et seal on tegelikult võib-olla see nii-öelda lepituses on nagu see, et mina ja siis 2 vanemat, 2 partnerit, et me kõik vastutame protsessi eest. Aga võib-olla on see erisus on nagu selles, et lahenduste ja kokkulepete eest vastutavad ainult kliendid. Et mina saan luua ruumi,
mul on tehnikad, tööriistad, ma saan luua sellise koha, kus nad saavad tegelikult hakata läbi rääkima, kokku leppima. Et minu juurde tulevad tihti paarid, kes võib-olla ei ole teineteist näinudki aasta aega peale lahkuminekut. Et see on esimene koht, kus nad üldse teineteist näevad, kus nad saavad hakata rääkima. Kuidas nad sinu juurde siis satuvad? Et siin ka eelnevalt tuli juttu, on läbi kohaliku omavalitsuse, et nad kõigepealt pöörduvad lastekaitsesse, arvatavasti on mingid teemad üleval, et nad ei saa omavahel kokkuleppele, lastekaitse suunab, siis on juba inimesed päris palju teadlikud ja otsivad ise ülesse, et on nii-öelda lepitajate ühing, kus on olemas siis tegelikult kõik lepitajad, kes teevad lepitust ja kohtu kaudu. Et kohtu kaudu on ka, et see on see, et siis nad on juba kohtusse läinud ja sealt siis nii-öelda kohtunik otsustab, et nad võiksid veel proovida kokkulepped. Sest kohtuga on ju selline asi, et kui vanemad lähevad kohtusse, siis nad tahavad, et keegi kõrgemal ütleks, kuidas on õige. Ja nad annavad nagu vastutuse ära, aga tegelikult on nemad ju täiskasvanud ja vastutus on nendes. Ja nemad peavad vastutama lapse eest ja nemad teavad ju tegelikult kõige paremini. Ja kohtunik annab tihti ka siis uuesti võimaluse kokku leppida. No kui tullakse sinu juurde näiteks, mis on need põhilised soovid või põhilised, ma ei tea, momendid, millega pöörduda? Kas räägin headest või Palun räägi mõlema. Kõigepealt räägi rasketest ja siis räägi headest otsa. Võib-olla sellised keerulisemad on need kohad, kus inimesed tulevad perelepitusse ja nende eesmärk ei ole tegelikult kokku leppida. Vaid ära teha. Võib-olla kätte maksta, võib-olla kui tihti on see, et on nagu kellegi poolt suunatud, võib-olla linnuke saada lihtsalt kirja, et ma olen käinud, aga nad tegelikult ei ole valmis üldse vaatama nagu sinna sisse, mis tegelikult toimub. Et need on nagu sellised keerulisemad kohad. No mis siis perelepitaja võimalused on? Mida sa siis saad teha? Kui inimene ei ole valmis tegelikult siia tulema? Mida ma saan rääkida, on see, et see, mida nemad teevad ja loovad, kuidas see mõjub lastele. Ja me ei räägi nagu täna siin või eile, mis juhtus, vaid me räägime sellest, et see muster, mida nemad praegu teevad, on ju tegelikult see, kui ühel hetkel nende lapsed saavad suureks, siis kuidas nemad hakkavad konflikte lahendama. Et kas on see, mis on nende soov? Et ma võib-olla nagu rohkem nagu toon nad nagu, et see vastutus nagu selle elu eest ja see, mis nemad on loonud, sest kunagi oli armastus, kui laps tuli. et siis seda saab tegelikult edasi anda. Et see, et neil partnerlussuhtes kõik läbi sai, okei, kahju, nii juhtus, aga vanematena jäävad nad seotud. Mis need toredamad lood siis on? Võib-olla ongi need, kus ma näen, et kliendid on valmis tegelikult kokku leppima, aga neil puuduvad oskused. Nad näevad, et see, mida nad teevad, kahjustab lapsi, aga nad ei tea, kuidas sellest olukorrast edasi minna. Ja siis ongi kas läbi kohaliku omavalitsuses nagu suunatud ja nad saavad võib-olla rääkida teineteisele oma hirmudest, oma tunnetest mingil määral ja läbi selle saavad tegelikult ilusaid kokkuleppeid nagu teha. Et seal on, ma toon ühe näite, kus tegelikult oligi võib-olla, et algus oli nagu see, et naine ei lubanud lapsi mehe juurde ja siis, kui me hakkasime seda lahti võtma, siis tegelikult oli seal lihtsalt olid mingid hirmud taga. Ehk tegelikult tihti on see, et asi ei ole mitte selles, et vanemad ei luba, vaid see, et ma kardan midagi, aga need on minu hirmud ja need on need, millega siis peab see inimene ise hakkama tegema, sest usaldus on katki läinud, aga usaldus on katki läinud paari suhtes. Et vanematele me peame alati tegelikult usaldama teist. Nii, et kui minul on need hirmud, siis ma peaksin tegelema enda hirmudega, siis ma peaksin ise minema terapeudi, psühholoogi juurde ja saama need asjad kuidagi korda, et siis saaks ilusti edasi minna. Siis küll eraldi, aga viisakalt, jah? Ja. Et selles mõttes on sul tõesti õigus, et see teine inimene võib-olla lihtsalt peegeldab meile midagi.
et see, et me kardame midagi, on tegelikult meie enda sees, et lapsega on kõik okei. Ehk siis tegelikult on nagu see, et laps võiks armastada mõlemat vanemat. See, mis täiskasvanute vahel juhtub, kas üks peab kokkuleppes kinni või teine valetab või mis iganes need on, see on täiskasvanute vahel, see ei puuduta last. Aga kus kohal nüüd on see piir, kus üks vanematest on võib-olla füüsiliselt või vaimselt vägivaldne ja toimuvad võib-olla mõned muud sellised sõltuvushäirete tekitatud olukorrad, siis kas siis ka perelepitus on teemaks? No ütleme, et see on nüüd viimasel ajal hästi teemaks on see, et kuidas on, et kui on näiteks perevägivalda või kõike muud, aga siin on nagu võib-olla minu vaatenurk on nagu see, et võib-olla usaldame spetsialisti. Et kui spetsialistil on nagu teadlikkus ja arusaam, mis on perevägivald, et seal saab vaadata, kas on korduv, kas seal on pikaajaline kontrolliv vägivald, et kõik need, et siis ta tõesti ei sobi. Aga me ei välista, sest seal on omad võib-olla tehnikad ja meetodid, millega on võimalik luua, sest vaata, siin on see, et lapsel on ikka vaja 2 vanemat, olenemata sellest. Ja kui mõni juhtum on tõesti juhtunud 5 aastat tagasi või 6 aastat tagasi ja nii-öelda nad on ammu lahus, siis võib-olla me ei saa rääkida nagu sellest, et nüüd siiamaani on see, et inimesed, mina usun inimestes, inimesed tahavad muutuda ja paremaks minna, et tihti me hoiame kinni nagu nendest hetkedest, et see kunagi juhtus ja me kardame, et see kordub. Ketrad siis seda ühte sama mõtet ja ei lase nagu edasi elul minna ei endal eluga ega ka siis partneril, eks ju. Siia seina peale jälle krabistavad päkapikud meile küsimusi, mis on tulnud siis meie vaatajatelt ja kuulajatelt. Kas perelepituse tulemus on mingi dokument või on need lihtsalt suulised kokkulepped? No mina saan rääkida sellest, kuidas mina teen. Just, ainult seda. Et ideaalis on see, et me loome mingi dokumendi, kokkuleppe, kus on mõlemad pooled on tegelikult nõus ja valmis seda kokkulepet täitma. Ja see on kirjalik kokkulepe, mille nemad allkirjastavad ise. Ja kui nad tulevad näiteks kohaliku omavalitsuse poolt, siis meil on kokkulepe, et me saadame ka selle kohaliku omavalitsusse, aga see on nende omavaheline, et võib-olla nad nagu tihti ütlevad, et allkirjastamise mõte on võib-olla selles, et oleks nagu mingi kindlus. Aga mina usun tegelikult see, et kui nad on jõudnud selleni ja selle nii-öelda kokkuleppeni, siis ütlen, allkirju tegelikult ei hoia midagi kinni, me ise teame, siis nad peavad uskuma ja nad peavad lubama teineteisele, et me lapse huvidest lähtuvalt hakkame niiviisi käituma. Kas statistiliselt on rohkem kannatajaks on niimoodi pandud mehed või on naised? Ma ei tea, mida nad mõtlevad kannatajale, et kas see on see, et kellele vähem last antakse? Tõenäoliselt, et kes siis ütleme pärast lahku minekut jääb tõenäolisemalt üksi ilma, ma ei tea, vähemate õigustega laste osas ja nii edasi. Ma jälle saan rääkida oma vaatenurgast nagu nii-öelda selles perelepituses või enda kogemusest on nagu see, et võib-olla armastus ei ole mõõdetav päevades, et kas ma olen lapsega koos nii-öelda täpselt võrdselt ja siin on jälle, me tuleme nende hirmude juurde, et ma kardan, et kui ma näen vähem last, siis ta armastab mind vähe. Armastus ei kao, armastus on ammu loodud, on ju, ja sel hetkel, kui laps nagu tehti nii, et vahest vanematel on vaja vaadata võib-olla tõesti paremini ka oma elukorraldust ja kui palju tegelikult on mul võimalik lapsele panustada ja mis on lapsele kõige parem. Et ma ei oska öelda, et kas kannataks mehed või naised, et mina võib-olla perelepitajana on see, et kui minu juurde tulevad 2 inimest, siis mina olen neutraalne nagu nende suhtes. Aga ma ei ole, ütleme, öeldakse, et perelepitaja peab olema neutraalne. Jah, ma olen 2 siis mehe ja naise või 2 partneri vahel neutraalne, aga ma olen alati lapse poolt. et see on mul alati kuklas või kuidagi see, et siin pildil on alati laps. Kuidas siis motiveerida näiteks oma endist kaaslast perelepituses osalema? Endist selles mõttes, et ma enam ei ela siis temaga tõenäoliselt koos.
et võib-olla need samad mõtted, mis ma ütlesin, et mõelda nagu selle peale, et kui me läheme lahku, siis me läheme lahku partnerlussuhtes, aga see, kuidas me omavahel suhtleme ja see, kuidas me tuleme selle lahutusest välja, on see, need mõjud, mis mõjuvad lapsele. Et lapse jaoks ei ole võib-olla raske mitte lahutuse moment, vaid see, mis hakkab peale seda toimuma. Ja tegelikult laps vajab toetuks selleks, emotsionaalset toetust, et otse loomulikult laps tunneb muidugi kõik süü, häbi, lojaalsus, konfliktid, kõik need tunded, viha ja kõik need, aga kui tema kõrval on nagu kaks nii-öelda tarka lapsevanemat, siis läbi selle võib kasvatada hoopis enesekindlus. Et see ei mõjuta, et on tehtud ka uuringud, et küsimus ei ole nagu see, et kas see mõjutab kuidagi nii-öelda need, kelle vanemad on lahutatud. Kõik on küsimus see, et mis emotsioonid on selle ümber, kuidas ta näeb seda olukorda. Ja kui ta näeb, et vanemad suudavad omavahel kokku leppida, nad on vanematena edasi, siis laps harjub selle uue elukorraldusega ja ta saab ikka armastada mõlemat vanemat, et ta ei pea valima pooli. Saan ma õigesti aru, et esmajärjekorras midagi ei ole teha, peab igaüks mõtlema iseenda tunded ja mõtted, hoiakud läbi, saama aru, kas kõik on korras, kui ei ole otsima abi, mis täna on ainult tervitatav, alati on olnud tegelikult. Ja siis saavad asjad alles muutuma hakata. Et ka mina, kui ma näen, siis ma tegelikult olen ka perelepitusseanssis nagu öelnud, et võib-olla, et siin on mingid teemad, millega teil on vaja individuaalselt siis psühholoogi juurde minna või nii-öelda natukene oma võib-olla hirmudele otsa vaadata, et kust nad tulnud on. Need ei ole tekkinud niisama, need on kuskilt meil tulnud need käitumismustrid. Ja ma saan aru, et võib-olla mõnele on julgustav ka see, kui see on tõsi, paranda mind, kui see ei ole, et tegelikult see ei ole mingi läbikukkumine või viga. Kui ma tegelikult lahutan või lahku lähen. Ma ei pea ennast süüdistama selle pärast või tegelikult on teistmoodi. Ütleme nii, et mida see sõna kasutasid süü on, et mina ei kasuta seda, et pole mõtet otsida süüdlast, et kahju, et nii läks. Ja igaüks saab võtta oma vastutuse. Mees saab võtta oma vastutuse oma tegude eest ja naine oma tegude eest. Et midagi juhtus seal suhtes ja nii läks. Et see on võib-olla nagu see minu sõnum nagu alati neile, et meil pole mõtet hakata, et nüüd, kes nüüd rohkem, et ma näen, et seal on väga pikk kirjutanud selle, et kes suhtes eelkõige petab. Just. Et ütleme nii, et ma ei oska nagu võib-olla seda öelda, et mis see nüüd protsent on, et mida me räägime petmisel, et kui ei ole, või kõigepealt võib-olla peame rääkima, mis asi on partnerlussuhe. Võib-olla tõesti. et kas partnerlussuhe, et kas me tunneme kogu aeg ennast võrdsena või on keegi olnud rohkem sellises ema rollis ja hoolitsev on ju. Ja et mis seal täpselt toimunud on, et see petmine on tagajärg. See ei ole asi iseenesest siis kui? Midagi on juhtunud enne seda, mingid sündmused, kus on tekkinud, kuidas öelda, nagu kahe inimese vahel õhku, kuhu võib mahtuda keegi kolmas. See võib olla kas inimene, töö, mis iganes, hobid, kuhu inimene ära kaob. Väga huvitav. Kas vanemate võimuvõitlus on halb ja kuidas seda vältida, kui oleks vaja? No vastus on, et kas küsimusele jah, aga võib-olla ma räägin natukese laiemalt ja võib-olla ma räägin rohkem sellist nagu psühholoogilisest tasandis, et laps on, kuidas öelda, nagu pool ema ja pool isa. Ja ühel hetkel, kui vanemad lähevad lahku, siis võib juhtuda selline olukord, nagu laps peaks hakkama valima kedagi. Aga laps ei saa valida, ta läheb katki, kujutad ette, ta seisab siin, ema on siin pool, isa on siin pool. Noh, ja mis nendega juhtub, on ju, et lapsed siis võivad käitumishäirid ja kõik muud, on ju. Et kui ta läheb ema poole, siis on isa pahane ja kui on isa pool, siis on ema kurb, on ju. Ja siis võibki juhtuda, et ta ei suuda nende tunnetega toime tulla. Nii et selles mõttes see võimuvõitlus, see toimub partnerlustasandil. Aga kui nad ei ole sellest teadlikult, siis see mõjutab last. Ja halb on ta tõesti ja kuidas seda vähendada on see, et olla lihtsalt võib-olla teadlikum sellest, et mis tegelikult minu vajadus on.
et mina kui naine, kui ma lähen mehest lahku, mis on tegelikult minu vajadus, mida ma tahan. Kui ma tahan teada, kuidas võib-olla mees teise, et kes minu nii-öelda lapse ümber või kes talle süüa teeb või mis talle süüa tehakse, siis see on kontroll, aga see on nagu partnerlustasandil, ma ei ole veel lahti lasknud. Sest ja võib-olla see perelepituse eesmärk ongi sellise nagu uue sihi loomine, uue arengu, et me elame nüüd eraldi ja võib-olla minu sõnum on nagu selles, et see ei tähenda, et kui minnakse lahku, et armastust jääb vähem, et tegelikult armastus kasvab, sest sinna tuleb uus suhe ja sinna võivad tulla uued lapsed, armastus tekib kogu aeg juurde. Ja see on võib-olla see fookus. See on nii ilus jutt ja nüüd, kui keegi praegu on lahutuse äärel, mõtleb, et totaalne jama, et tunded on ju hoopis teistsugused üle pea, maa all ja kus kõik on ju. Et kuidas siis seda keset ikkagi leida? Võib-olla on nagu see, et kui on, keegi kuuleb, et on tõesti siin tal emotsioonid üle pea, siis olla enda vastu aus. Ja mitte öelda näiteks see, et me lapse pärast veel oleme koos ja niiviisi, sest ma mäletan ühte lugu, kus üks naisterahvas tuli ütles, et ta tahaks mehe juurest ära minna, aga ta tahaks, et lapsele oleks isa. Ma ütlesin, aga isa jääb alati lapsele olema. Et sellepärast sa ei pea muretsema. Et sina muretse enda pärast ja enda vajaduste eest. Isa jääb alati. Need ei kao kuhugi. See kõlab küll kuidagi niimoodi. Hästi. Juustavalt. Just nimelt. Ja nüüd on veel, viimane küsimus on praegu tulnud siis meie vaatajatelt, et elatisalimendid, kas maksta võiks riik? Mina ei oska siin nagu seisukohta võtta, et see võib-olla ei ole nagu minu selle perelepituse teema. Aga ma kujutan ette, et see on väga päevakohane küsimus väga paljudele. Ja ma saan aru, et siin sees vist peitub ka see mõte, et kui ema või isa ei maksa, ei ole võimeline maksma, elab teises riigis, ei huvita mida iganes. Et kuidas siis tagada seda, et see pere näljas ei oleks näiteks? Vaata, siin on nagu see, et perelepituse eesmärk on see, et nad tulevad mõlemad koos. Ja siis nad on juba olemas. Et nad ei ole kuskil teises riigis ja võib-olla on nagu see, et mis ma löön nagu, isiklikult tihti löön lahku nagu selle elatise ja lapsega nagu selle suhtlemiskorra kokkulepped, sest nad hakkavad nagu, ütleb, et näed, ta ei maksa, aga ma ei näita. Need on kaks erinevat asja. Ei maksa ei neid. Et me näiteks elukaaslane lapse isa või ei maksa elatist ja siis ma ei näita talle last. Nii. Ja ma olen nad eraldi nagu, et me võime teha siin kokkuleppe, kuidas suhtluskorras ja võib-olla elatises siis saabki pöörduda kiirmenetlusse või kohtu kaudu või kus mujal, et lähtuvad sellest suhtluskorras, mis on, et nad hakkavad tihti võib juhtuda, et kahjustavad nagu last. Et ma väga vabandan, kui ma nagu räägin võib-olla rohkem naise või mehe poolt on ju, et tegelikult on nii-öelda mõlemal pool on nagu seda, et siin ei ole nagu, et üks oleks parem või teine või ka tegelikult, kui me räägime partneritest, nad võivad nii-öelda samasoolised olla, nii et seal ei ole vahet. Arusaadav. No tuleb juurde küsimusi, jaksad sa veel vastata? Inimesi huvitab. Näiteks selline küsimus, kui oleks näha, loeks, kas võiks liikuda tasakaalustatud vanemluse poole 50-50? Sa vist saad aru küsimus? Ja, ma saan küsimusest aru, et see on jagatud, siis tasakaalust jagatud vanemlus, et on ära jagatud ja mina olen alati võib-olla oma klientidele öelnud, et vahet ei ole, millest te kokkuleppele, oluline on see, et te jõuate kokkuleppele. Ja kui te õpite suhtlema ja neid kokkuleppeid nagu täitma ja kuidas te omavahel nagu neid kokkuleppeid teete, et siis on see oluline. Kas see on jagatud vanemlus, kas see on nädalalõpud, kas see on mis iganes 2 päeva kaupa, et oluline on nagu see, et vanemad saaksid omavahel rahuliku kokkuleppe. Ja nad on mõlemad nii-öelda siin ennem keegi ütles, et kas nagu kompromiss, aga mina võib-olla ütleks, et see on nagu kokkulepe, sest kompromiss on nagu see, et mõlemad peaks natukese nagu ära andma ja midagi jääb nagu puudu, on ju, aga kokkulepe on see, et tegelikult me mõlemad oleme rahul ja õnnelikud. Mitu pere sa ära lepitanud oled? Pead sa arvet? Kaua sa oled töötanud siin? Ma olen töötanud alates 2016, et see on siis 4 aastat ja
Ma võin nagu selle aasta kohta, et ma arvan, et seal on tulnud kuskil 10-12 peret võib-olla. Ja mis see kogusumma on olnud, kes sinu poole pöördunud on? Umbes suurusjärk? Ütleme nii, et võib-olla 15. Enamus ju, suur enamus. 15-16, et seal on nagu see, et perelepitus on nagu pikk protsess. Kuskil, ütleme, praegu on ta kuskil 4 korda. Need on 1,5-tunnised seansid. Ja võib lihtsalt juhtuda, et me peale esimest korda me nii-öelda näemegi, et siit ei ole mõistlik edasi minna. Et nad on tulnud teistel eesmärkidel, nad ei näe vajadust, et seal on see motivatsioon peab olema nagu vanemate poolt, et mina saan lihtsalt nagu toetada neid selles protsessis, et see on üks võimalik teenus, kuidas nad saavad leida lahendusi. Pean tegema selle põike, sest et nüüd, kui nad on tulnud nende muude eesmärkidega, millest me ka varem rääkisime, sa praegu viitad, et võib tulla ka eesmärgiga hoopis raha või maja välja endale siis nõuda. Mis siis saab? Siis ütlete, et nägemist ja tehke, mis tahate ja juhite see laps või? Selles mõttes, et mina ei saa nende elu elada. Mina saan rääkida, mis võivad olla. Vahest ma saadan isegi mingid artiklid, kus nad saaksid nagu veel lisaks lugeda, mis tähendab seda, et miks on kasulik võib-olla jõuda omavahelisele nagu kokkuleppele. Aga valikuid teevad nemad, et nii on. Nii on. Siin lõpetuseks mõtlesin, et küsin veel sellist asja, et kas see perelepitus sobib igale ühele või tegelikult on siin mingi seltskond inimesi, kellele ta üldse ei sobi, sa küll viitasid juba ühele grupile, aga kas on veel mingeid, ma ei tea, vastunäidustusi? No, nii nagu me ennem natuke rääkisime paari sõnaga sellest vägivalla, et milline, et võib-olla seal hinnata ära nagu või osata, et millised on need riskitegurid ja kas seal on kordused võib-olla siis on ju mingitel hetkedel, aga ma ei oska öelda, et perelepitus on praegu on ta vabatahtlik siiski ja mõlemad osapooled peavad olema motiveeritud. Vahest on inimesed küsinud, et kas ma võin tulla nagu üksi. Üks perelepituse eesmärk on see, et on nagu selgus ja võib-olla ausus ja see on nagu see, et ma ütlen, et kui te tahate nagu kokku leppida, siis te tulete koos. Et me ei hakka tegema saladusi, et üks räägib minuga ja siis teine räägib minuga, et see on teie omavaheline, et võib-olla läbi selle perelepituse seansi tekib neil mingi oskus, mida nad saavad hakata tulevikus kasutama. Sellepärast neil on ju peale seda, kui seansid läbi, neil on vaja ju hakata edasi elama. Neil on vaja hakata kokkuleppe tegema, kui lapsele on raske koolis. Kuidas me siis saame kokku, kuidas me räägime sellest. Et see on tegelikult mingisugune oskus, mida nad nii-öelda saavad hakata oma elus kasutama ja lapsed näevad ka seda pealt, tegelikult ma olen isegi vahest öelnud, et kui on nagu laste teema, et te võite öelda oma lastele, et käite perelepitaja juures. Ja kui me oleme jõudnud ka tulemuseni, siis me räägime läbi, kuidas seda lastele nagu rääkida, et ühiselt. Ja see on nagu see, mis ma ütlen, et see on see oskus või lastele kogemus, et kui mul on raske, siis ma võin pöörduda professionaali poole ja see on okei ja ma saan toetust seal. Ja ma saan konfliktid Eesti ei pea ära põgenema, ei pea võitlema, vaid on võimalik läbi rääkida. Jälle kõlab nii hästi. Ingrid, suur aitäh sulle. Ma arvan, et me saime väga palju targemaks. Palun räägi paari sõnaga, et mis nüüd pärast väikest pausi hakkab siin juhtuma, midagi huvitavat. Et oli ettepanek teha perelepitus näidisseanss ja võib-olla selle mõte on nagu see, et inimesed ei tea, mis see nii-öelda, kui ma tulen perelepitusse, mis seal toimuma hakkab. Et meil on 2 inimest, kellel on siis, neil on oma lugu, nad on paar ja mina tegelikult ei tea, mis seal tegelikult nende lugu on, nii et me võib-olla näitame nagu sellise sissejuhatava või et kuidas see üldse toimub, sellise üldise tunde tekitame nagu selles, et inimesed saaksid aru ja ei kardaks ja oleksid julgemad küsima abi või proovima seda teenust, kas see sobib neile. Väga tore, kõlab põnevalt. Aitäh veel kord. Jõudu kõiges.